Iawn, gynnu ddechrau'n gwasanaeth gyda gair o weddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dyfron ac i ni yn diolch am bob cyfle i ddod i'th di ac i geisio dy wyneb ac i ganu dy glodydd. Ond o Dduw i ni yn gofyn am dy bresenoldeb i ti dywallt dy ysbryd glân arnom. Tyrd i'n plith, nertha ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn o'r trwy enw ac heiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Wel, croeso'n noson o Garolau. Maen nhw'n dod rownd yn gloi iawn, un ar ôl y llall. Dwi'n gwybod ble mae'r misoedd yn mynd, bod nhw'n hedfan heibio. Ac dwi'n mwyn teimlo fel chydig o ddyddiau yn ôl pan gafon yr un diwetha. Ond, i ni yma, ac unwaith eto, ni'n dechrau'n carolau am y tymor yma. O'n i ffwrdd Sul diwetha, felly gafon ni ddim carolau yn ein hoedfa pnawn Sul. Felly dyma'r tro cyntaf, felly dim ymarfer, ond gobeithio bod nhw'n ddigon cyfarwydd i ni ganu'n dda. Ac mae'n rhyfedd, bob tro dwi'n paratoi ar gyfer yr neges ac yn dewis carolau, mae fel petai rhywbeth yn neidio allan yn yr carolau heb i fi edrych ar nhw'n flaenorol. Ac wrth i fi eistedd yn un nawr ac edrych ar y carol gyntaf ni'n mynd i ganu, rhif 21, fe nath y gair yma neidio allan ac dyma falle fydd thema i bwynt, i raddau o'r noswaith. O ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod. Os fydd yna unrhyw beth heno i ni'n dymuno, byddwch chi'n gweld rhywbeth o ryfeddod yr adeg yma. Ac felly ni'n mynd i ganu o deied pob Cristion i Fethlem yr awron i weled mor dirion i'wn Duw, o ddyfnder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod dragwyddol gyfamod i fyw. Byddwn ni'n hoffi betai chi yn ystyried, os nad i chi rioed wedi ystyried o'r blaen, pa mor rhyfeddol yw i feddwl bod Duw yn cael ei eni ac yn trigo ymhlith dynion. Rhywbeth sydd yr rhy anodd i ni ddeall ac i ymgyffred, ond i ni'n credu'r peth ac y mae hanes wedi profi'r peth yn ddiamheuol. Does dim cwestiwn am y peth. Ond sut i ni'n gallu ymgyffred a deall y peth bod Duw wedi ei eni fel baban ac wedi tyfu i fod yn ddyn. Mae'n rhyfeddol. Felly, ystyriwch y peth wrth i ni ganu'r carolau yma. Nawr, fe fyddwn ni'n sefyll i ganu rhai ac yn eistedd i ganu eraill. Fe fydd yna rhai darlleniadau ac yna neges byr ar y diwedd. Felly, dyna'r trefn y noswaith. Ond yn gyntaf, gewn ni sefyll i ganu carol rhif 21.
Oedd Gitgan yn ategu'r pwynt yn doedd. Rhwng glod i'r ma bychan ar luniau Mair Wiwlan daeth diwdod mewn baban i'r byd. Mae yn gwbl rhyfeddol bod y fath beth erioed wedi digwydd ac yn rhwydd iawn i ni'n gallu syrthio i'r trap o beidio meddwl am yr elfen honno ac yn meddwl am y dolyg, meddwl am yr holl brysurdeb a'r mwynhad ac hefyd dod â'r pethau crefyddol i fewn heb ystyried rhyfeddod bod y diwdod mewn baban ac yna wedi tyfu yn ddyn. Mae yn rhyfeddol ac yna mae'n mynd ymlaen a dyma beth yw ein dymuniad ni i chi, ei ras o derbyniwn, ei heiddiant gyhoeddwn a throsto ef gweithiwn i gyd. Yn gweddi bydd yna rhywun yma heno yn profi o ras Duw. Wel, dwi'n ni ganu carol arall. Tro yma gen i eistedd i ganu hon ac ar ôl i ni ganu'r carol nesaf gewn ni ddarlleniad o'r ysgrythyr. Ond carol rhif 27, tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref ac a ddolw nef. 27, gewn ni eistedd i ganu hon. Gyda chi glywed air Duw o Efengyl Saint Matthew ac penod 1 ac adnod 18 i ddiwedd y benod. A genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi diweddio Mair, ei fam, Ef a Joseph, cyn ei dyfod y hwy yn hyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi, gan ei fod yn gyfiawn, ac heb chwennych ei gwneithir hi yn siampl, a ewyllasiodd ei roi hi ymaith yn ddirgel. Ac e fe'n meddwl y pethau hyn, wele, angel yr arglwydd, a ymddangosodd iddo mewn breuddwyd, gan ddywedyd Joseph, mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair, dy wraig, o blegyd yr hyn ac yn hedlwyd, ynddi, sydd o'r ysbryd glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu. O blegyd e fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. A hyn oll a wneithpwyd, fel y cyflawnwyd yr hyn a ddywedwyd gan yr arglwydd, trwy'r proffwyd, gan ddywedyd, wele morwyn a fydd fechiog, ac a esgor ar fab, a hwy a alwant y enw ef Emmanuel, yr hyn
o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. A Joseph, pan ddeffroes o gwsg, a wnaeth megis gorchwynasau angel yr arglwydd iddo, ac a gymrodd ei wraig. Ac nid adnabu y fe hi, ond nid esgorodd hi ar ei mab cyntaf anedig, a galwodd ei enw ef, Iesu. Bydythyr yr arglwydd allyniadau air sanctaidd. Wel, croeso i bawb i ymuno gyda ni ar ôl yr oedfa. Drws nesaf yn y neuad, fe fydd yna luniau ysgafn, ac felly chi'n gallu mynd trwy drws blaen ac troi i'r dde neu trwy drws cefn. Os nad ydych chi wedi cael un o'r calendra yma, mae croeso chi gael un o'r rhain am ddim, ond does dim croeso chi gael un o'r rhain am ddim. Chi'n cael un o talu am rhain. Mae angen dychwelyd nhw. Dechreuon ni 100, ni lawr i tua 85, dwi'n credu. Ni'n llwyddo colli rai, a dwi'n credu bod ni'n drysu pobl trwy ddweud wrthyn nhw, mae hwn am ddim, a fi'n credu bod yna rai am un ar ein gartref yn am ddim. Nawr, does dim teclyn gyda ni i ganu cloch pan i chi'n mynd allan gyda'r rhain, ac dwi wedi dweud wrth pobl yn y cefn i beidio bod y rif lun gyda unrhyw un sy'n mynd mas gyda un o'r rhain, ond triwch gadael rhain yma, y llyfrau carolau, neu fi dim un carol yn cael ei ganu yn ystod yr wythnosau sy'n dod. Ond mae croeso chi fynd un o'r rhain am ddim, ac mae'n werth cael un o'r rhain. Achos os nad ydych chi'n darllen eich Beibl yn gyson, yna dyma ffordd i edrych ar un o'r adnodau yma yn ddyddiol. Ac os ych chi yn darllen eich Beibl yn gyson, ffordd arall i atgoffa chi o fwy adnodau. Ac mae'n ffordd dda, chi'n gallu gweld hwn i fyny ar y wal ac yn gallu darllen gair Duw yn ddyddiol trwy gydol y mis a trwy gydol y flwyddyn. Felly croeso i chi gymryd un o'r rheini. Hefyd, os nad ydych chi yn mynychu cwrdd arall, neu hyd yn oed os ych chi, mae gyda ni oedfa bob pnawn dydd Sul. Hanner awr wedi 3 yma yn y capel ac yn y Gymraeg, ac os ych chi'n gwybod am bobl sydd yn dysgu neu falle ddim yn gallu siarad Cymraeg fydde'n hoffi dod gyda chi, mae'r sgrin fan hyn yn rhoi cyfieithiad ar y pryd. Felly bydde fe'n braf i cael gweld rhai ohonoch chi'n ymuno gyda ni ar Brynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr gen i ganu carol arall, tro yma, ni'n mynd i sefyll i ganu hon, yr ail yn y llyfryn, ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, yn faban bach. Mae eisiau lot o nerth i ganu hon, felly trial yn gore, a mae'n haws i wneud hyn trwy sefyll. Felly carol rhif 2.
Mae wastad yn broblem os dwi'n pregethu, mae rhaid I fi beidio canu yr ymynau pan dwi'n lan yn y pulpit. Felly ar ddi Sul, dwi'n trio canu, ond dwi'n trio peidio canu gormod achos byd dim llais dy fi. A dyma'r broblem heno, mae wir yn broblem, diwe. Chi'n mynd canu cyrolau yn aml, a cyrolau Cymraeg rhaid mae dyma yw'r gorau yn yr holl fyd. A llai ddim dychmygu tonau na geiriau tebyg. Ac mae e'n gymaint o demtasiwn I ganu nerth eich pen ar y dechrau. Wel, dwi'n broblem I chi, ond mae'n broblem I fi ac allai ddychmygu fyddai'n mynd trwy sawl un o'r una cyn diwedd y noson. Mae nhw yn anhygol. Y bennill gyntaf, na I jyst cyfeirio at un peth. Dwi'n gwybod falle bod y terminoleg ddim yn gyfarwydd I chi neu beth mae'n ei olygu. Mae'n dweud hyn ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesen faban bach, y cadarn daeth o Bosra, y deddfwr gynt ar Seina, dyma'r darn, yr iawn gaid ar Galfaria yn faban bach yn faban bach. Mae arwydd y cad anferthol I hynny. Yr iawn yw bod Iesu Grist wedi wneud yn iawn am ein pechodau ni. Ac fe wnaeth hynny trwy cymryd ein cosb ni ar y groes. A'r gosb oedd y tad Duw yn cosbi yn y modd mwyaf erchyll ei fab, trwy anfon ei fab I uffern tragwyddol yn y tridiau hynny. Dyna beth dioddefodd Mae'n rhywbeth sydd yn tu hwnt I ni ddeall. Ac fe nath Iesu Grist ar y groes yn iawn am ein pechodau ni. Fe nath ei fyny am y peth, fe nath ei fyw bywyd perffaith, fe gymerodd ein cosb ni ar y groes, ac fe gymerodd di gofaint y tad yn cael ei dywallt arno fe. Nawr, dwi ddim yn rhywbeth ni'n gallu deall. Mae cosb am un person yn ddigon, ond mae'n di holl bobl tragwyddoldeb yn cael ei roi arno fe. Nawr, mae hwnna yn rhywbeth anodd I ddeall. Ond beth sydd yn cyfeirio nôl at yr garol cyntaf yna, rhyfeddod yr adeg yma. Dyma chi beth yw rhyfeddod ein enedigaeth, yw'r cyswllt gyda'r farwolaeth amser y Pasg. Dyma holl bwrpas dolyg yw I gyfeirio ni at y ffaith bod y Pasg wedi digwydd. A'r Pasg yw Iesu Grist yn delio gyda pechod. Yr iawn gaid ar Galfaria yn faban bach, yn signo bron Maria yn faban bach. Felly pan ni'n meddwl am y dolyg, mae rhaid I ni feddwl am y groes. Mae rhaid I ni feddwl pam ddath Iesu Grist. Nid stori fach neis yw I fod ond mae'n fwy na stori, mae'n rhyfeddod, ac mae'n rhywbeth erchyll hefyd. Yn yr enedigaeth honno, yr oedd y nod oedd y groes. Wel, gadewch ni ganu Carol rhif 19, mae'r nos yn ddi a gwynt nid oes sy'n seren sy'n y nef. 19, ni'n mynd I eistedd I ganu hon.
Fe gawn ni ddarlleniad arall, yr tro yma o'r Efengyl yn ôl Luc, yr ail benod, ac yn darllen o'r 8fed adnod. Luc penod 2, adnod 8. Ac fe fyddai'n cyfeirio at yr darn yma'r ysgrythyr ychydig yn nes ymlaen. Ac yr oedd yn y wlad honno fi geiliaid yn aros yn y maes ac yn gwyliad ei praidd liw nos, ac wele angel yr arglwydd a safodd gerllaw iddynt a gogoniant yr arglwydd a ddisgleiriodd o'i hamgylch ac ofni yn ddirfawr am wneithant. Yr angel a ddywedodd wrthynt, nac ofnwch, can iswele yr wy fi yn mynegu chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl. Can isganwyd i chwi heddiw geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi'i rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb, ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd, gogoniant yn y gorucha fi Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion ewyllus da. A bu pan aeth yr engylion ymaith oddi wrthynt i'r nef, y bugeiliaid hwythau a ddywedasant wrth ei gilydd, awn hyd Fethlem, a gwelwn y peth hwn a wneithbwyd, yr hwn a hysbysodd yr arglwydd i ni. A hwy a ddeithant ar frys, ac a gawsant Mair a Joseph a'r dyn bach yn gorwedd yn y preseb, a phan welsant hwy a gyhoeddasant y gair a ddywedasant wrthynt am y bachgen hwn, a phawb ar ei clywsant ar y feddasant am y pethau a ddywedasid gan y bugeiliad wrthynt. Eith i'r Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon. A'r bugeiliad a dychwelasant gan ogoneddu a moliannu Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant fel y dywedasid wrthynt. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Nawr gadewch ni ganu carol arall, rhif 24, rhwng foliant i'r mwyaf, i Dduw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Mae yn wir yn dywed, hoffwn ni petawn ni fel oedd yn had yn fardd ac yn gallu ysgrifennu carolau ac ymynau. Yn anffodus, fi'n credu mae bob un dawn wedi sgipio cenhedlaeth a fi. Teulu o arlunwyr, rhywsut neu gilydd wedi osgoi dod i farhanu. Ac hefyd gyda'r Gymraeg, mae wedi gen i bobl sydd wedi cael gradd yn y Gymraeg yn y teulu ac dwi'n credu bydde fel thrawes Gymraeg i hyd yn oed dychmygu fi neu gradd yn y Gymraeg. Allai ddim dweud beth oedd yr adroddiad yn ei ddweud amdana i. Ond allai ddweud un peth wrthoch chi. Dwi yn gallu gwerthfawrogi sain y farddoniaeth a'r iaith. Na i ddarllen hwnna to. Mae fel carol i wrando ar y geiriau. Dwi'n mynd dweud bod fi'n darllen yn ddigonol, ond grandewch ar y sain, eb sôn am cynnwys y geiriau. Rhwng foliant o'r mwyaf i Dduw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Mae'n hyfryd. Mae fel rhywbeth byddwch chi'n dychmygu ar talwr yn y beirdd yn ailadro'r rhyw ddarn. Mae'n rhyfeddol. 24, ond gewn ni edrych yn fwy manwl falle ar y geiriau wrth i ni ganu hi. Gewn ni sefyll i ganu hon, carol rhif 24.
Gai ofyn, i wneud pwynt ar yr ail bennill, ond gai ofyn cwestiwn i chi. A oes na rhyw bwysau mewnol ar eich enaid? Ydych chi wedi profi rhyw boen yn gofyn y cwestiwn, a oes yna bwrpas i fywyd? A oes yna reswm? Ac yna, a fyddai yn atebol ger bron Duw ryw ddydd? Falle bod chi wedi cael eich twyllo gan wyddonwyr y byd yma, yn yr oes i ni'n byw ynddi, a'r cyfryngau yn taflu pob math o bethau ac yn dilorni yr goruwch naturiol a'r tragwyddol. Ac dyna yw'r norm yn y byd i ni'n byw ynddi. Maen nhw wedi troi cefn yn llwyr ar Dduw. Ond gai ofyn i chi, bod hwnny, falle dyna beth ni gyd wedi cael ein magu arno, dyna'r disgwyliadau yw beidio credu dim byd bod yna fywyd tragwyddol, fod yna fywyd ar ôl marwolaeth, fod yna atebolrwydd. Siwr o fod, mae yna bosib fydd y mwyafrif llethol byddai'n dod i wasanaeth Carolau erioed wedi clywed am y fath beth. Ond dyna beth yw'r holl Garolau, dyna beth yw'r holl ysgrythyr, yw fod yna dragwyddoldeb, ond gai ofyn, falle bod hwn yn helpu chi ddeall, oes yna rhyw boen mewnol yn corddi ti mewn, bod chi'n meddwl, oes yna rhywbeth? A bod yna rhyw ofn, a bod chi yn boddi'r ofn trwy wneud pethau byw bywyd, bod yn brysur a rhedeg i ffwrdd i'r peth. Ond yna, mae'r boen dal yno, ond i chi'n boddi'r ofn yna ar boen. Ac efallai yn ymwybodol bod yna ddyled ganddo chi, bod yna atebolrwydd. Falle bod chi ddim yn deall, falle bod chi ddim wedi glywed amdano fe. Falle chi ddadle, wel, sut byddech chi'n gwybod amdano fe, achos dydy'r hyn o'r capeli ddim yn dysgu hyn dim mwy. Mae'r mwyafrif o capeli ddim yn dysgu dim byd o beth i ni'n sôn amdano. Ond yr hyn i ni'n darllen fan hyn yn y Carolau ac yn yr ysgrythyr yw bod gyda ni ddyled. A bod ni'n atebol am ein pechod ni, bod ni wedi torri cyfraith Duw. Ac mae yna ddyled anferth gyda ni dalu, ac fe fydd Duw yn gofyn i ni sefyll ger ei fronau pan yn camu o byd amser i dragwyddoldeb, pan bydd yr anadl olaf yn dod, fe fyddwn ni'n atebol ger bron Duw. Dyna be mae'r Beibl yn ei ddysgu. A fydd e'n dweud, mae ganddo chi ddyled fawr. Chi'n gwybod bod yna ddyled fawr trwy'r boen yma tu fewn sydd yn dweud oeddech chi, mae yna rhywbeth, ond dwi'n gwybod beth yw ond dwi'n rhedeg i ffwrdd ohono fe. Ond beth i ni'n dysgu yn y Carolau yma fan hyn ac i ni newydd i ganu fe? Fe dalodd ein dyled a dferodd ein colled, ni chaw ni mwy glywed o'n gofid. Beth mae'n dweud i ni yw bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod fel baban mwyn delio gyda'n dyled ni. Fe dalodd Iesu Grist y pris. Fe nath fodloni gofynion y tad trwy fyw bywyd perffaith yn ein lle ni, ac yna fe gymerodd gosb ar y groes yn ein lle ni. Ac felly dyna beth ni'n canu, yw fe dalodd ein dyled a dferodd ein colled. Nawr y cwestiwn yw, a yw wedi talu'ch dyled chi? Chos ni'n gwybod o'r ysgrythyr, nid dyled pawb mae'n ei dalu. Y rhai sydd yn dod ato yn cyffesu eu pechodau. Dyna'r rhai sydd yn derbyn o'r taliad rhyfeddol yma. Ac felly, ydy'r boen yna? Wel, os oes yna, so chi'n mynd i gysgu ambell waith a mae yna rhyw ofn, a rhyw ymwybyddiaeth, beth os? Beth os ydy'r pobl yna sydd yn swndio mor eithafol? Maen nhw'n galw nhw, pan o'n i'n i'r coleg, efengyls o'n nhw'n cael ei galw. O'n i'n cael ei galw'n un o'r efengyls, y pobl eithafol yma, pobl od yma. Wel, falle, ond dyw e ddim yn eithafol, mae'n ysgrythurol. Mae'n feiblaidd. Ac efallai bod yna rhai yn dechrau meddwl, beth os yw hwnna'n wir? Mae'n chi'n gwybod beth, mae yna o beth, achos i ni'n gallu mynd i gysgu, mae yna salmau yn dweud hyn, gallu mynd i gysgu yn gwybod fod popeth yn iawn. Pam mae Iesu Grist wedi talu'n dyled ni. I'r sawl sydd yn dod at y groes ac yn derbyn o'r rhodd yma mae'r Iesu Grist yn ei roed, i'r rheini y mae'r dyled wedi ei dalu. Mae'r Carolau yma'n llawn o bethau rhyfeddol. A mae'n eich i feddwl, faint o bobl sy'n sylweddoli beth maen nhw'n canu. Mi'n siŵr bod lot o bobl yn canu'r pethau yma, bydden nhw'n ddim yn licio meddwl bod nhw wedi canu'r fath beth, ond dyna beth mae'r rhain yn ei olygu. Maen nhw'n rhyfeddodau sydd gyda ni o'n blaenau ni. Wel, ni'n mynd i ganu Carol un o fy hoff Garolau i. Wel, ni'n mynd i...
Wel, mae'n anodd dweud pa'n i'r hoff un, ond mae hon yn un. Ni'n mynd i eistedd i ganu hon, dwi'n mynd credu fod yn bosib i sefyll i ganu hon. 26, siau'r gwynt, a fydd sonia i nawr am y darn i chi'n goffa meddwl amdano. Mae'r cytgan yn mynd cwsg fanwylid bach, cwsg nes dawr bore iach, ac yna mae'n mynd ymlaen. Cwsg am dro, cyn dawr bu geiliaid hyn, a dod i seinio clod, wele mae'r doethion sy'n. Cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin. Cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi hun. Yn dweud wrth y baban Iesu, cysga nawr, achos ti'n mynd i cael fywyd o erledigaeth, ond fe fydd na groes o'th flaen. Fe fydd na gleddyf, cwsg cyn daw Herod a'i gledd ar ei glin, cwsg fe gei ddigon o fod ar ddi hun, cwsg cyn daw'r groes i'r rhan. Chymod beth oedd y rhan gweithio o'r groes? Nid Herod, nid y pobl yma oedd allan am ei waed yr Iddewon oedd yn ei gysau. Y rhan gweithio o'r groes yw ei dad yn ei gosbi am ein pechodau ni. Dyna'r groes. Cwsg cyn daw'r groes i thran. Felly pan ni'n meddwl am stori'r geni, am hanes y geni, mae eisiau ni feddwl amdano fe yng nghyd-destun y groes. Wel, gen i ganu hon ar ein heistedd, Carol rhif 26. sôn am oedfa arall. Sawl blwyddyn nawr, i ni wedi cynnal un oedfa nadolig arbennig arall ar noswyl y nadolig.
Ond mae'n anodd i rai ddod i honno, achos mae mor hwyr. Ni'n galw'r gwasanaeth yn croesawu'r Nadolig. Felly mae'n dechrau'n chwarter wedi 11 yn y nos, ac yn naturiol mae'n croesawu'r Nadolig, felly fe fydd yn gorffen rhywbeth fel 1 munud wedi hanner nos 12. Mae'n hyfryd mae nifer fach i ni yma. Bydde fe'n neisach bethau mwy yn dod, felly os ych chi'n gallu dod, mi bydde fe'n braf i chi ddod, ond i'r rhai sydd ddim yn gallu, yna, i ni yn gobeithio, ni'n trio cael pob oedfa sydd yn cael ei gynnal yma yn fyw ar y we. Ac mae modd mynd i'r wefan a YouTube, ac chi'n gallu gwylio fe'n fyw, ac yna mae pob un oedfa sydd wedi bod yma i'w weld ar y we hefyd. Felly heno yn fyw ar y we, ac gallwch chi edrych ar yr oedfa eto pryd bynnag chi moyn. Ond mae'n braf cael gweld pobl yma gyda ni hefyd i helpu yn y canu. Ond os na fedrwch chi yna, efallai eich cartrefi, dim byd gwerth i wylio ar y teledu amser yna nos, ac byddwch chi'n meddwl, wel, beth am ymuno gyda Nghapel yr Rhath a'i gwasanaeth Nadolig, i groesawu'r Nadolig. Mi fydda hynny'n beth braf hefyd. Gwn ni ganu nawr, cyn i fi roi neges byr, Carol rhif 31, Welen gwawrio ddydd i'w gofio, ond y bennill ola yna, mae'n un o'r carolau yma eto, byddwch chi am cario ymlaen i ganu trwy'r nos. Halleluia, halleluia, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Halleluia, halleluia, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Felly pan ni'n dod i'r bennill ola yna, mae eisiau ni ganu nerth ein pen. 31 gawn ni sefyll i ganu'r carol hon.
cyn i ni ganu'n Carol olaf am heno. Hoffwn ni ddod â neges byr yn seiliedig ar rhan o'r darlleniad, gafon ni ychydig ynghynt, Lyc yr ail benod, adnod 19. Eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon. Mae'n benod rhyfeddol i ni newydd i ddarllen. Ni wedi cael disgrifiad o enedigaeth yr Iesu, sef Duw, ei hun, mab Duw, y diwdod yn dod ac yn cael ei eni yn faban, ac yna hanes y bugeiliaid, pan ych chi'n meddwl am y digwyddiad honno, ydych chi erioed wedi ystyried bod hwnna wedi digwydd? Ydych chi'n credu bod wedi digwydd? Gobeithio bod chi'n credu bod wedi digwydd. I ni'n clywed, hyd yn oed yn ein gwlad ni, mae Cymru yn wlad y diwygiadau, ac un o'r hanesion am ein gwlad ni yw clywed angylion yn canu yn y nefoedd. Ac ni'n nabod pobl sydd wedi clywed hynny, hyd yn oed tu allan i gyfnod o ddiwygiad. Yn cerdded lawr y stryd ac yn clywed yr angylion yn canu yn y nefoedd. Rhywbeth goruwch naturiol. Os darllenwch i'ch llyfrau hanes chi, be glywch chi bod hwnna'n rhan o ddiwygiadau ein gwlad ni. A nifer o bobl yn tystio i'r ffaith. Felly, mae hwnna'n roed am yn ei gyd-destun. Ydych chi'n credu bod yr angylion wedi dod? Meddyliwch chi pa fath o brofiad yw, a beth chi'n fugail, ac chi yn y ceie, ac chi'n clywed hyn. Adnod 9. Ac wele angel yr arglwydd a safodd ger llaw iddynt, a gogoniant yr arglwydd a ddisgleirioedd o'i hamgylch. Sut byddech chi'n ymateb? Wel, dyma beth ddigwyddodd i nhw, ac ofni yn ddirfawr a wnaethant. Byddwn ni'n dychryn, yn teimlo presenoldeb Duw creawdwr y byd. Mae yna rhywbeth rhyfeddol yn mynd i ddigwydd, mae'r baban yma'n mynd i cael ei eni mab Duw, ac mae'r angylion yn dod, mae angel yr arglwydd yn sefyll yna. Adnod 10, a'r angel y ddywedod wrthynt, nac ofnwch canis wele, yr o'i fi yn mynegu i chwi newyddion da o lawenydd mawr, yr hwn a fydd i'r holl bobl. Canis ganwyd i chwi heddiw, geidwad yn Ninas Dafydd, yr hwn yw Crist yr arglwydd. A hyn fydd arwydd i chwi a gewch y dyn bach wedi'i rwymo mewn cydachau a'i ddodi yn y preseb. Ac yna, ar ôl clywed hynny, adnod 13, ac yn ddisymwth yr oedd gyda'r angel liaws o linefol yn moliannu Duw ac yn dywedyd gogoniant yn y goruchaf i Dduw ac ar y ddeiar tangnefedd i ddynion ewyllus da. Dyna chi eiliad anhygoel. Angel yr arglwydd yn rhoi neges iddyn nhw, ac yna yr angylion yn dod o'i amgylch ac yn ategu'r peth ac yn canu clodydd yr un sydd yn cael ei eni. Nawr, ydych chi'n credu bod hwnna wedi digwydd? Wel, dwi yn sicr yn credu bod wedi digwydd. Mae hanes yn dweud i fod wedi digwydd. Mae hwn yn lyfr hanesyddol. Ac mae hanes ein gwlad ni yn ategu'r peth bod pethau fel hyn yn digwydd. Ac ar ôl y digwyddiad yma, fe ath y bugeiliaid yn syth i Fethlem i weld y baban Iesu, ac wedi cyrraedd, maen nhw'n adrodd yr hyn a welson nhw ac a glywon nhw gan yr angylion. Felly maen nhw'n adrodd yr hanes ar ôl cyrraedd pen y daith, adnod 18, a phawb arau clywsant a ryfeddasant am y pethau a ddywedasant gan y bugeiliaid wrthynt. Mae pob un oedd yno yn rhyfeddu at be maen nhw wedi glywed. Achos maen nhw'n gallu gweld ar eu hwynebau nhw. Mae rhywbeth anhygol, goruwch naturiol newydd ddigwydd, ac maen nhw wedi cael eu hysgwyd, ac maen nhw'n llawn o'r peth yma, ac mae pawb oedd yno wedi ymgynnull, wedi rhyfeddu hefyd, ac sylwch a beth mae Mair yn ymateb. Adnod 19, eithir Mair a gadwodd y pethau hyn oll gan ei hystyried yn ei chalon. Mae hi'n dawel bach wedi rhyfeddu, ac mae hi'n ystyried ac yn myfyrio ac yn cadw'r pethau yma yn ei chalon. Nawr, mae hi wedi meddwl am y pethau. Mae wedi ystyried y pethau'n ddwys. Heno yma, dwi am i chi feddwl am y pethau ni'n ei ddweud. A dwi am ofyn cwestiwn, sut ydyn ni'n ystyried y pethau dwi wedi ddweud heno? Nawr, fi'n siŵr bod yna rhai yn meddwl heno, pa stori sydd yn mynd i ddod heno. Fel arfer aelodau'r teulu yn dechrau crynu yn meddwl, mae yna rhyw ddigwyddiad dwi ddim wedi dweud. Dwi ddim yn dweud wrth neb beth dwi'n mynd i, pa stori dwi'n mynd i ddweud i ategu'r pwynt dwi am i bwysleisio.
Ac fi'n credu bod bob aelod o'r teulu rhywbryd neu gilydd wedi bod yn rhan o'r straeon yma, ac maen nhw'n cael sioc ar y noson, ond dim dyna beth dwi eisiau sôn amdano heno. Dwi'n rhyfeddu fy mod i dal yma heno yn un sydd yn byw yn y tŷ lle dwi wedi byw am y 12 mlynedd diwetha. Ni fod wedi symud tŷ. Mae bron i flwyddyn wedi mynd heibio ers i ni feddwl am y peth ac ystyried y peth. Ac mae e wedi bod yn anhygol o flwyddyn. Mi roeddwn ni fod i symud fori gyda llaw, jyst i roed e mewn i cyd-destun. Dwi ddim yn chwerw am y peth o gwbl, dwi jyst rhaid bod rwy'n rhwystredig, ac teimlo tipyn bach yn flin ambell i berson, ond dyna ni gadael yna i fod am ryw adeg arall, fod i symud fori. Pwy a wyr pryd i ni yn mynd i symud os. Dwi'n licio dweud y gair os yna. Byswn ni byth, pan nes i feddwl am y neges yma misoedd yn ôl. Dwi ddim yn siŵr y pryd. Mawrth, falle Ebrill. Nes i feddwl, o'n i'n eistedd lawr o ddwrnod ac yn meddwl am y profiad o'n i'n mynd trwyddo ar y pryd, heb feddwl. O'n i ddim yn dychmygu fydden ni yma heno, dal yn mynd gatcha'r ddiwedd yr oedfa i'r stryd lle dwi wedi bod yn mynd ers blynyddoedd. Chi sydd wedi trio gwerthu tŷ ac wedi gwerthu tŷ, falle bod chi'n gwybod amdano fe. Wel, mae chydig bach wedi bod yn anoddach yn ein cyd-destun i ni, bod yn gwerthu 2 tŷ, tŷ fy mam a'n tŷ ni mwyn trio cael lle mwy ac fwy addas ar ein cyfer ni gyd. Ac mae gwerthu tŷ yn brofiad. Falle ni ysgrifennu llyfr am werthu tai. Dwi wedi cael pob un profiad allwch chi ddychmygu. Dwi wedi gwerthu tŷ ar y diwrnod cyntaf, dwi wedi gwerthu'r tŷ ar ôl blwyddyn a hanner. Allen ni ysgrifennu pob un profiad chi'n gallu cael, allen ni ddisgrifio hyn. Ond y profiad yma, i chi'n gwybod beth mae fel, mae rhaid i chi cael eich tŷ, wel, nôl pob sôn, mor lan as i phosib, mae rhaid cael gwared ar stwff. Mae rhaid mynd trwy bob stafell mwyn wneud e'n llai personol, chi'n gweld y rhaglenni yma, a dyna beth ni wedi wneud. A rhaid wneud na i 2 tŷ. Ac felly, allwch chi ddychmygu'r gwaith, nid yn unig o rhaid cael gwared ar y stwff, o rhaid wneud hynny, mynd i'r sgip a taflu pethau, o rhaid clirio pethau, o rhaid glanhau, oedd eisiau mynd trwy'r tŷ gyd, hwfro bob stafell, rhaid polisio bob cwpwr, bob shelf, golchi bob top, oedd rhaid clirio popeth. Oedd rhai pethau o'ch chi'n gorfod cael yn y tŷ, ac felly o'n i'n neud ei 2 tŷ. O'n i'n mynd lan i tŷ fy mam ac yn clirio ei stwffi, ac ar yr un diwrnod yn cael pobl yn weld ein tŷ ni. So oedd rhaid i ni, ar ôl gwaith, mynd gatra glanhau tŷ ar ail tŷ. Ac mi roedden ni wrthi, ac allan ni dechrau busnes o glanhau tai. Oedd y tai yn sgleinio. Byddech chi'n gallu cribo'ch gwallt yn y carped bron iawn yn edrych, byddech yn adlewyrchu, byddech chi'n gallu gweld y cyfan. Roedd yn anhygol, ac mi roedd yn cymryd lot o waith. Oedd gyda ni, car yn 8 sedd, ond siwr o fod am 6 mis roedd yn gar 2 sedd. Achos oedd y bwt yn llawn bagiau, golch, smwddio, 100,000 o beth, bob bag ysgol, 6 bag yn cael ei gario allan, 7 bag yn cael ei gario allan yn llenwi'r set gefn, y bagiau golch yn llenwi'r bwt, ac yna'r bwydydd a pob math o beth yn llenwi'r byd canol. Ac felly dod dim set o bod ni'n mynd ar nos Sadwrn i'n cael pobl ifanc, ac oedd eisiau rhoi lift i lot o bobl nôl, roedd e fel symud tŷ o fewn car. Achos o'n i'n goffod symud pethau lan a gwthio pobl mewn i'r seddi, achos oedd dim set yn ni. Ac yna, ar ôl pob ymweliad, dwi'n yn siŵr sawl person dath i weld ein tŷ ni, fi'n siŵr bod tua 20 dy tŷ'n fam, falle 30, dwi'n yn gwybod, dros 40, 50 gyda ni. A mae hwnna'n glanhau bob tro, gwagau bob tro, a goffod o nôl rhithro, cael y cwn allan, o 2 gyd yn ni, a'r holl flew, goffod hwfro ar ei hôl nhw, cael y cwn allan, rwy'n goffod o nôl, mynd â nhw mas cuddio pan oedd pobl yn dod a mynd, nôl â nhw mewn i'r tŷ. Lle ddweud hyn wrthoch chi, oedd yn wallt i'n doedd e ddim yn ddi llynedd, ond mae wedi mynd yn wynach yn ystod y flwyddyn. A'r blwyddyn fwyaf prysur o lanhau dwi erioed wedi weld. Ond mae'n flwyddyn, mae'n straen hefyd, achos i chi'n gwybod, bob tro roedd na ymwelydd yn dod i weld y tŷ, roeddech chi'n gobeithio bod nhw'n mynd i gynnig ar y tŷ. Achos o'n i'n wedi diflasu ar glanhau'r tŷ. Pam? Dwi'n dwlu ar y tŷ. Mae ar lôn brysur, a dwi'n credu dyna un o'r problemau. Mae pobl ddim yn meddwl yn sylweddoli, os faint o'n i'n dweud wrthyn nhw, mae pawb yn gadael ni mas.
yn y bore. Achos ni mor agos i'r cylchdro, mae pawb wedi stopio. Ac felly maen nhw'n gadael ni mas bob bore, sa'n ni byth yn aros. Ond o'n neb eisiau gwybod na. Ac yna nhw'n dweud, mae sŵn y traffig. A maen nhw'n dod i'r tŷ, sa'n nhw'n clywed sŵn y traffig. A maen nhw'n mynd i'r ardd, a chi'n clywed yr adar. Chi'n mynd gallu clywed y traffig yn yr ardd. Ond doedden nhw ddim yn credu'r peth. Ac yna ni'n cael yr alwad, a fi oedd yn cael e bob tro. Ffôn yn canu. A ni'n gweld y ffôn, a ni'n gweld ta'r pobl oedd y gwerthwyr tai. Fi'n ateb y ffôn, ie. Ac yn dweud, o'n nhw'n dwlu ar y tŷ. Nhw'n licio fe lot. Ac unwaith o'n nhw'n dweud na, ni'n gwybod, na gon. Achos o'n nhw'n licio'r ceilings tal, y to uchel, o'n nhw'n licio'r pethau gwreiddio, licio'r lloriau pren, licio'r lle tân. A unwaith maen nhw'n mynd trwy'r rhestr, chi'n gwybod, ond oedd y traffig, poeni am y traffig. A oedd hwnna bob tro, nes yn y diwedd, mi roeddwn ni'n meddwl, wel, ffonus i nhw lan, wel, os modd i ni wneud rhyw gytundeb, ar ôl tua 40 ymwelydd, a 40 galwad ffôn, a 40 siom yn aros am ryw gynnig, o'n i'n dweud, dwi ddim eisiau adborth dim mwy. Achos dwi'n gwybod fydden nhw'n dweud bod nhw'n licio'r tŷ, ond dyn nhw ddim yn mynd i brynu fe. Beth yw pwrpas licio'r tŷ? Dwi eisiau chi gynnig ar y tŷ. Sa eisiau gwybod dim mwy os ych chi'n hoffi'r tŷ? Oedd un ddoi ddim yn hoffi'r tŷ. Un ddim yn hoffi fe, ac fi'n credu oedd y dyn oedd gwerthu eitha cracta fe, wedi rhoi stŵr iddo fe yn bod mor hirllig, achos oedd wedi gwneud hwyl am ben ambell i beth oedd ar y waliau ac yn y blaen, wel, ni'n eisiau gwybod na chwaith. Sa eisiau'r adborth na. Pam dwi eisiau gwybod os nhw'n licio'r lluniau ni? Ac felly, dwedes i wrthyn nhw, a neb o'r teulu'n cytuno dy fi fan hyn, ond fi oedd yn goffa derbyn yr alwad ffôn bob tro a mynd trwy'r un broses, licio'r tŷ, licio'r waliau, licio'r to, licio'r hyn, licio'r ardd, ond traffig. A dwedes i, dwi ddim eisiau adborth, ffoniwch fi os oes cynnig. A wedi oedd neb yn ffonio, so ffonio ni'n ôl, na, fe gewn ni adborth, achos oedd o leiad yn rhoi rhyw obeth i ni, bod na rhywbeth yn digwydd. Ac yna, y bore, fi'n cofio bore di Sadwn, fe ddath na alwad ffôn. Ac oedd e'n cynnig, a oedd e'n cynnig gwych. Rhyw sut neu gilydd, sa'n gwybod sut mae'n bosib, roedd yr arian yn y banc gan y fenyw yma. Bob i'n cuno ganddi, dim chain felly, dim rhaid aros. Ac oedd hi'n cynnig y pris. Hyfryd. Felly ni'n gallu camu ymlaen i'r broses nesaf. Ac yna, yn ei doeth hi neb ar ôl 6 wythnos, fe benderfynodd hi newid i meddwl. A tynnu nôl. A nôl â ni i ddechrau to. I lanhau'r tŷ ac i tynnu popeth mas, dim car ar ôl dyn ni, a gorfod cario ymlaen. Ond oedd e'n hyfryd pan gafon ni gynnig arall o'r diwedd. A dyna le ni arni nawr, jyst i chi gael gwybod. Dyna i ni dal ar y man yna o'r broses yn aros i bethau fynd trwyddo. Wel, pwy awyr beth fydd yn digwydd. Ond fe nath sawl mis yn ôl, dwi'n mynd cofio cyn y Pasg yn sicr, o'n i'n meddwl am y broses. Yr unig beth o'n i eisiau clywed oedd cynnig ar y tŷ. Doedd o'n i ddim eisiau gwybod bod chi'n licio fe. Sa eisiau cwrteisi. Sa eisiau bod yn neis i ni a pidio brifo'n teimladau ni. O'n i wedi blino ar hwnna. Oedd yn iawn am y tro cyntaf ar ail tro, oedd yn codi'ch celonnau chi. Ond ar ôl 10, 15, 20, 30, 40, oedd yn jyst yn flinedig. O'n i jyst eisiau cynnig. Ac o'n i'n eistedd lawr yn paratoi rhywbeth arall, ond yn meddwl, felly sgwennu sef lawr pryd ni, byth yn meddwl fyddwn ni dal yma heno heb symud. Ac nath e atgoffa fi o'r Nadolig a gwasanaeth fel hon. Mae yna rai pobl, yn debyg iawn i pobl sy'n chwilio am dau, sydd ddim wedi dod ar gyfel yn tŷ ni. Dyn nhw'n wedi edrych ar y we hyd yn oed. Dyn nhw'n licio'r stryd, dyn nhw'n licio'r pris, dyn nhw'n licio'r beth bynnag. Dyn nhw'n wedi edrych ar y lluniau o'r tŷ. Maen nhw wedi dweud na, yn syth. Ac mae rhai pobl fel ynddo dyn nhw. Mae yna rai dwi wedi gwahodd i'r gwasanaeth Garolau heno, ac oedd e fel, na, dim siawns. Sa'n rhoi land ar dwlu na.
Dwi'n anffyddiwr, neu dwi'n hyn a'r llall, dwi wedi troi cefn ar yr efengyl, dwi ddim eisiau dim byd i wneud o fe. A does dim diddordeb dyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau capel, dyn nhw ddim eisiau pethau yma. Mae'r byd, mae'r cymdeithas wedi perswadio nhw, does dim tragwyddoldeb, does dim diw, does dim atebolrwydd, gewch chi fyw fel y mynwch chi, ac felly maen nhw'n hapus â hynny, ac maen nhw'n jyst yn dweud na. A fel yma, lot o bobl gyda'r tŷ, dim un wedi dod mewn. Na, maen nhw'n dweud yn syth. A mae hwnna'n wir am y mwyafrif ond diwe. Nag yw hwn yn adlywyrchiad o hynny. Mae'r lle yn dal 600. Ac pob un gwasanaeth garolau trwy gydol Cymru, pan chi'n meddwl am Cymru, hanes ein gwlad ni, faint o bobl fydd yn mynd i ganu carolau yn ein gwlad ni. Felly mae'r mwyafrif llethol yn dweud na, dim diddordeb yn Iesu Grist na'r efengyl. Ond, o leia, fod rhai ohonoch chi yma heno yma, a falle rhai sydd yn gwrando ar y we, yn debyg iawn efallai i'r ymwelwyr gafon ni un cartref. Mae'n edrych o gwmpas. Llai ddychmygu. Fi sydd ddim na pan yn digwydd, ond mae'n deimlad od yn diwedd meddwl bod pobl yn mynd o'ch eich tŷ chi, gobeithio bod nhw'n mynd agor y cypyrdau, neu fydde wedi bod yn iechyd a diogelwch, bydde 100,000 o beth wedi syrthio ar eu pennau nhw. Ond, yn y gwmpas y tŷ ac meddwl, na neis, hoffi'r pren o gwmpas y lle, neis iawn. Ac yn ddigon, bodlon ei byd, hyd yn oed, yn fodlon i'r pobl gwerthwyr tai i ddod nôl a dweud bod nhw'n hoffi fe lot fawr. Ac hyd yn oed yn dweud dwi'n mynd gytre i feddwl am y peth. A hwn oedd yn cael fi, ffonio ni dillun. A dillun yn dod a dim byd. Ni'n dweud, falle bod nhw'n brysur, dydd mawrth. Chymod beth, dyna sut mae rai pobl gyda'r capel. Maen nhw'n hoffi llawer am y Nadolig. Maen nhw'n licio lot fawr o bethau am y Nadolig. Maen nhw'n licio'r anrhegio, maen nhw'n licio'r bwyd, dwi'n licio hwnna i gyd, a'r holl bethau yna am y Nadolig, a'r goliadau hyfryd. Maen nhw hyd yn oed yn licio'r crefyddol. Maen nhw hyd yn oed yn licio'r stori'r baban. Maen nhw hyd yn oed yn licio y carolau. Ac efallai yn dod i gwahanol gwasanaethau carolau fel hon, fel yr un yn y capel yma, capeli eraill, falle rai ysgolion, ac yn dwlu ar y peth, ac yn hoffi'r darlleniadau, ac maen nhw'n licio fe, maen nhw'n fel mynd o gwmpas y tîn, dwi'n licio hwnna, mae hwnna'n neis iawn. Ac maen nhw'n dweud, fel Mair, fe na i fyfyrio am y pethau yma. Ond chydig bach wahanol i Fair, o'r oedd Mair wedi myfyrio go iawn, ac wedi chadw fe yn ei chalon. Ond mae rhai yn dod ac yn dweud na i feddwl am y peth. Ac efallai chi wedi bod i gwasanaeth carolau yma ac wedi mynd gytre a meddwl, a oes na rhywbeth sydd wedi cael ei dweud? A fyddai yn sefyll ger bron Duw ac yn atebol nad ydw i wedi wneud dim byd gyda Iesu Grist. Ond mae blwyddyn arall yn mynd heibio a chi ddim wedi rhoi cynnig ar y tŷ. I chi ddim wedi troi at Grist. Mae'n ddigon rhwydd i hoffi pethau am y Nadolig. Mae'n nifer dal, dim llawer, siwr o fod, achos ni wedi troi yn genedl di-grefydd, di-ddiw. Ond o'r pobl sydd gyda elfen o grefydd, mae llawer o'r rheini'n hoffi agweddau o'r Nadolig. Ond efallai ddim yn sylweddoli mai dyma yw y peth pwysica mewn bywyd. Dwi'n gwasanaeth garolau ni ddim fod, ni'n falch os ych chi mwynhau'r gwasanaeth, ac mae canu'r carolau Cymraeg siwr o fod yn brofiad, dwi'n credu, un o'r gorau sydd i gael. Ond nid dyna'r bwriad. Bydde well gen ni bod chi ddim wedi mwynhau'r canu, ond bod chi wedi credu'r neges. Chos dyma'r pwrpas. Dyma yw y peth pwysica fyddwch chi'n clywed dolyg yma. A dwi'n ddim yn dyrchafu fi lan i ryw le fel prif weinidog neu dim i felly. Dwi ddim yn dweud ar ran hynny, o ran y Beibl. Dyma'r peth pwysica mewn bywyd. Dwi ddim yn rhywbeth i feddwl amdano dros dro. Na i feddwl ac yn anghofio amdano.
Nid rhyw fater o hoffi'r stori we. Dyma fater sydd yn effeithio tynged yr enaid. Ydych chi'n sylweddoli'n gyntaf fod ganddoch chi enaid? So eisiau treulio gormod amser ar y ddysgeidiaeth yma, ond gael brofi chi bod na enaid ganddoch chi. Dwi nawr, fi'n siŵr bod chi'n rhyfeddu at hyn, yn meddwl bod fi lot ifancach, ond 52. Chi'n gwybod be? Dwi'n teimlo fel fy mod i'n 32 neu 22. Dyna sut dwi'n teimlo. A dwi'n gwybod, os fyddai fyw tan fy mod i'n 82, 92, 102, dwi'n gwybod fyddai ddim yn teimlo dim gwahanol. Fydd y corff yn wahanol, ond fyddai i ddim yn teimlo. Fyddai i ddim yn heneiddio. Dyw'r enaid ddim yn heneiddio. Dyw'r beth sydd yn fy wneud i yn fi ddim yn heneiddio. A mae'r Beibl yn dysgu, rheswm am hynny yw mae e'n mynd i fynd am dragwyddoldeb. Dyw e ddim yn mynd i farw. Dyw'r enaid ddim yn mynd i farw. Mae'r corff yn mynd i farw, ond mae'r enaid yn ôl y Beibl yn mynd i fyw am dragwyddoldeb. Y cwestiwn yw ble? A fydd e gyda'r arglwydd a gyda'r Duw a gyda Iesu Grist, neu a fydd e ble fydd e'n cosbi ni? Dyna beth sy'n frawychus. Mae ddigon hwydd meddwl sa'n licio meddwl am gosb tragweddol mewn gwasanaeth garolau. Ond ni'n newydd bod yn canu am y peth. Mae bob carol wedi bod yn cyfeirio at y peth. Fe dalodd ein dyled, fe nath yn iawn drosto ni. Ac felly, yr hyn ni'n sôn amdano yw mae'r materion yma yn mynd i effeithio ble mae'r enaid yn byw am dragwyddoldeb. Unwaith eto, a ydych chi'n ymwybodol fod eich agwedd at Grist yn gysylltiedig â thynged eich enaid? Ydych chi wedi sylweddoli, dyma yw y peth pwysica. Mae y ffordd i chi yn ymateb i be mae Iesu Grist yn dweud yn mynd i dibynnu ar tynged tragweddol yr enaid. Dyna pa mor bwysig yw e. Nid mater o farn yw e, a mae hwnna'n swnio'n od yn yr oes i ni'n byw ydi. Mae eisiau fod yn wleidyddol gywir, mae eisiau ni feddwl am gryfeddau eraill. Does dim lle i hynny yn yr ysgrythyr. Dyw'r Beibl ddim yn dweud hynny. Dych chi'n sylweddoli beth oedd Iesu Grist? Dyma beth oedd Iesu Grist. Nid opsiwn ymhlith llawer o gryfeddau i'w Cristnogaeth. Dwi ddim yn opsiwn, dwi ddim yn mater o farn. Dyma beth oedd Iesu Grist. Yr Iesu a ddywedodd wrtho mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Be mae Iesu Grist yn dweud? Fi, Iesu Grist, yw'r ffordd, yr unig ffordd, fe yw'r gwirionedd, yr unig gwirionedd, a'r bywyd, yr unig bywyd, a'r unig ffordd at y tad, at y nefoedd yw trwy Iesu Grist. Nawr, mae hwnna'n ddweud mawr. Nawr, gewch chi benderfynu os ydych chi'n credu bod Iesu Grist yn wallgof, yn gelwyddgu, neu mae'n dweud y gwir. Dyna'ch opsiwn neu chi. Ond dwedodd Iesu Grist, mae fe yw'r unig ffordd i'r nefoedd. Ac felly nid opsiwn yw e. Nid mater o farn yw e. Y mae hwn mor bwysig y mae e'n penderfynu tynged yr enaid am dragwyddoldeb. Dyna pa mor ddifrifol yw e. A'n gweddi yn flynyddol yw hyn, nid yn unig y byddwch yn gadael ar ddiwedd yr oedfa dweud y byddwch chi'n meddwl am y peth. Dychmygwch petai Mair wedi ymateb i'r bugeiliad, dwi'n ei feddwl am y peth a cario ymlaen i cael hwyl. Oedd hi'n gwybod bod Duw wedi cael ei eni, bod hi'n fam i fab Duw. Ond oedd e'n cael ei ategu iddi pan dath y bugeiliad a dweud, chi wedi clywed y neges i ni wedi cael? Bod Iesu Grist yn mynd i cael ei eni, a fod e wedi. Ac fe nath i fyfyrio ar y peth yn ei chalon. Yn gweddi yw, mae nid dim ond meddwl dros dro fydd e, ond y byddwch fel rhai yn dod a rhoi cynnig ar y tŷ. Dyna beth ni moyn. Fel yr rhai yn dod ac yn gwerthfawrogi'r tŷ, ond dyw gwerthfawrogi fe ddim yn mynd i fod yn ddigonol. Dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn ddigon pan fyddwch chi'n sefyll ger bron y tad. Fi dyw y tad ddim yn dweud, wel, o'n i'n licio'r peth, y mae rhaid i Iesu Grist fod yn bopeth i chi. Y mae rhaid iddo fod yn bopeth i chi. Bod chi'n cydnabod bod wedi talu'ch dyled chi. Y byddwch chi'n credu yr hyn dath Iesu Grist i wneud. Beth nath Iesu Grist wneud? Fe nath e ddod o dyw y tad wedi gosod cyfraith yn dweud rhaid i chi fod yn berffaith i fynd i'r nefoedd. Dim siawns da ni.
Allwn ni ddim. Fe'n ganwyd ni'n bechaduriaid, fe ddaeth Iesu Grist a byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Ond mae rai cael cosb am bechod, fe ddaeth Iesu Grist ac fe gymerodd eich cosb, fe dalodd eich dyled chi. Dyna beth yw neges yn Nadolig. Yn gweddi yw hyn y byddwch chi'n myfyrio'r pethau hyn, ac y byddwch chi'n dod at y groes, nid at y preseb, chi'n gweld y preseb, ond chi'n mynd at y groes. A bod chi'n dod at y groes ac y byddwch chi'n cyffesu'ch pechod ac yn gofyn am faddeuant. A'r hyn yw'r addewid, yw'r sawl a ddaw at o fydd e ddim yn troi neb i ffwrdd. Fe fydd yn eich golchi chi. Yn y gwaed a'r llifod ar y groes, darlun yw hwnna i ni, bod chi'n gallu cael eich golchi yng ngwaed Iesu Grist. Bod e wedi cymryd y gosb yn eich lle chi, ei fod yn neud chi'n wynach na'r eira, ni wedi canu hynny heno hefyd, ei fod yn eich golchi chi'n wynach na'r eira, fod e'n rhoi ei berffeithrwydd i chi. Dyna'r neges Iesu Grist a'r neges yn Nadolig a neges y Pasg. Chymod, y ffordd fe nath Mair ystyried y pethau hyn, fe ddath e'n bopeth iddi. Yr oedd Iesu Grist wedi dod. Mae hi oedd ei famau, fe ddath Iesu Grist yn rhan ohoni hefyd mewn ffordd fwy rhyfeddol, yn ei henaid. Fe ddath hi'n eiddo iddo, ac ef yn eiddo iddi hi. Gai ofyn wrth gloi. Dwi ddim yn gofyn i chi, ydych chi'n hoffi'r stori. Dwi ddim yn gofyn i chi, ydych chi'n hoffi hanes Iesu Grist. Dwi hwnna ddim yn ddigon da. Gai ofyn i chi, a yw Iesu Grist yn bopeth i chi? O beth, fe fydd pob Cristion yma heddi, pob Cristion sydd wedi profi hyn yn gallu dweud mae e'n bopeth i mi. Pam? Fod Iesu Grist wedi maddau fy mhechod. Fod e wedi golchi fy mhechod i ffwrdd. Ei fod e wedi rhoi bywyd tragwyddol i mi. Ac fe allai wynebu y dydd hwnnw, pan yn camu o byd amser i dragwyddoldeb, a sefyll ger bron y tad yn dweud y mae'r Iesu yn waredwr i mi. Dyna yw'r neges. Felly ein gweddi a'n dymuniad yw y byddwch chi'n dod ato. Ystyriwch y pethau o ddifri, meddyliwch, ond hefyd mentrwch arno, rwch gynnig. Mentrwch eich bywyd arno. Dim jyst dweud bod chi'n hoffi fe, ond dewch at Iesu Grist a chyffeswch a pwyswch yn llwyr arno. Ac yna, chi'n gwybod beth, pan fyddwch chi'n canu'r carolau yma, fe fydd yn traws newid sut ych chi'n canu'r carolau. A phob emyn. A fydd yna rai, chi'n gwybod, mae rai sy'n gwrando na fi'n pregethu fan hyn, bob Prynhawn Sul. Rhai sydd heb gredu, dyn nhw ddim yn mwynhau e llawer. Mae rhywbeth rhyfedd yn digwydd i chi pan chi'n dod i gredu. Chi hyd yn oed yn mwynhau pregeth sy'n para 40 munud. Achos pam? I ni'n pregethu am Iesu Grist. A'i fod yn waredwr i chi. Mae pethau'n traws newid. Felly'n gweddi yw byddwch chi'n dod i bwyso ar y Grist ac y bydd yn bopeth i chi. Ac falle, hyd yn oed cyn diwedd yr oed fel hon, byddwch chi'n ymuno yn y canu mewn ffordd wahanol. Ac ein gweddi yw bydd yr angylion yn ymuno yn y canu hefyd. Chi'n bod, mae wedi digwydd. Dyna chi hyfryd. Ddim yn gofyn am pethau goriwch yn naturiol o reidrwydd, ond am cael presenoldeb ar arglwydd yma yn ein plith ni. Dyna yw ein gweddi. Wel, gen ni'n mynd i orffen nawr trwy ganu'r Carol Rhif 15. Dwi'n credu bod ni'n gorffen â hon bob blwyddyn. Dwi'n dwlu ar hon. Heddiw, llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn, foliant Iesu Grist. Dyma ddydd ei eni, heddiw daeth i'n byd, teilwng ydyw moli, uwch ei isel gryd. Wel, gadewch ni sefyll i ganu Carol Rhif 15.
byddwn ni'n canu un pennill arall, a ni'n meddwl ta'r ail pennill fydda fe gan bod yn sôn am geidwad, ond wedyn ni weles i'r Iesu bendigedig. Dyna chi ddisgrifiad, bod e'n fodlon dod i'r byd yma a marw yn ein lle ni. A'n gweddi yw fydd yna rai yn gallu ymuno a dweud y fath beth. Cyn ni ganu'r bennill olaf unwaith eto cyn i fi orffen mewn gweddi. O nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.